päästjad said 2023. aastal 30 674 väljakutset, mis on uus rekord ning suure lisa, tõid väljakutsete arvu ilmas tingitud sündmused. Aga riik on otsustanud Kopli päästekomando sulgeda, püüab Tallinn komandot elus hoida vabatahtlike päästjate toel. Sõidukil võib invakaarti kasutada ainult siis, kui isik, kellele väljastatud invakaart viibib samuti autos. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Päästjad said eelmisel aastal 30 674 väljakutset, mis on uus rekord ning suure lisa tõid väljakutset arvu ilmas tingitud sündmused. Seega päästjate töö nende olemasolu on asendamatu ja vajalik. Aga kuna riik on otsustanud Põhja-Tallinnas tegutseva Kopli päästekomando sulgeda, püüab Tallinna linnavalitsus komandot elus hoida vabatahtlike päästjate toel. Vabatahtlike päästjate võimekuses ei ole ka ainult üks oskus, ehk ainult tuletõrje. See sõltub suurelt nende enda soovist end koolitada ja piirkonna vajadustes. Need ülesanded, milleks vabatahtlikud kaasat on, neid on tegelikult väga palju. Ja kõik see, et mitut teenust nad osutavad, see on selline tehniline nüanss. Väga paljud asjad on väga sarnased. Aga see, mida me suurendasime tõesti, oli igapäevane see väljakutsete pealt ja valmisoleku pealt makstav raha. Et mis me oleme teinud viimastel aastatel? Me oleme ju ka vabatahtliku merepäästet ja siis ka seda osa, mis päästeliidu alla kuulub, tugevdanud. Vabatahtlike koolitaja Rait Killandi sõnul on selline tegevus juba aastaid üle eestiliselt aset leidnud. Osad päästekomandod on kohalike omavalitsuste hallata, mitte riigi. Tallinna näitel on see ajaloos esmakorda, kuid Eestis on kokku 119 vabakutselist päästekomandot. Elanikkonna kaitse on teema, mida me veel täna ei tunne, ei näe, aga see maht, mis sealt tuleb, ütleme nii, päästeametil on kolmandik ülesannetest juurde. See tähendab, et meie päästjad ja ka meie vabatahtlikud päästjad on tulevikus veel universaalsemad ja veel suuremat oskustega spetsialistid, kelle lõpuks peab tugi olema ja ka palk olema normaalne. Meil on sel aastal käimas praegu korteriühistud varjumiskohtade ettevalmistamine. Tallinnas on neid kohti kõige rohkem, et me tahame saada selliseid uusi näiteid selle kohta, kuidas kortermajades keldreid on võimalik varjumiskohtaks kohandada. Need arvud, mida me 23 kokkuvõttes näitasime, on oluliselt suuremad käesolva aasta lõpuks. Tallinna linnavalitsus on läbi rääkinud kolme mittetulundusühinguga, mille esindajad kaaluvad praegu, millises juriidilises vormis on kõige mõistlikum Kopli komandos linna lepingu partneriks olla. Meil ei olnud enam pärast 21. aasta kärvet, mida kahjuks tuli ellu ju viia, et polnud enam nii palju vahendeid, et tervet komandot alles hoida, aga meil oli piisavalt nii palju vahendeid siis, et tugevdada teisi komandosid, kes seda Kopli poolsaart katavad. Kutselised päästekomandod ja päästeamet jääb Tallinna linna inimestele täpselt sama hästi toimima. Kui Koplisse tekib kutselise päästekomando asemel ka vabatahtlik pääste, siis ka see on üks osa meie enda võrgust. Inva parkimisluba annab muuhulgas õiguse vanalinnas tasuta, mis tahes kohas parkida ja seda tasuta. Leidub ohtralt aga neid, kes seda hüve kasutavad, ent on loa ebaseaduslikult hankinud. Muupo ja politsei üritasid tänase reidi käigus eristada skeemitajaid tõelistest puudega inimeste ja transportijatest. Tänase invakaartide kontrollikäigus küll ühtegi surnud pereliikme parkimiskaarti ei tuvastatud, ent populaarne on hankida luba mõnest teisest omavalitsusest või lausa piiri tagant. Siin me võtsime rajalt maha seal samas otsas. Läti invakaartiga oli. Inimene tuli parasega auto juurde, kus see invaliid on. Ai tea, trukdal kaartu. Me tannase kaart siia ja kõik. Invakaartide kasutamine vanalinnas parkimiseks on muutunud eriti populaarseks viimastel aastatel. Põhiliselt nüüd olen jälginud seda asja, on nädalavahetused hästi palju. Ja on Läti, Leedu, Soome invakaartidega Eesti masinas. Mina nendel sariparkijatel ei ole kordagi veel näinud siin oma piirkonnas, et sinna autosse siseneks või väljuks invaliid. Invakaardi omamine üksi ei anna tegelikult õigust vanalinnas mis tahes kohas parkida. Kaardi kasutamine peab olema õigustatud. Seda kasutada siis selle inimese transportimises, kes on sinna kaardile märgitud. Et kui see auto omanik või kasutaja ise seda nii-öelda ei vaja sellest kaarti, talle pole väljastatud ja seal peal on tema perekonna liige, siis see perekonna liige peaks olema auto peal, et mitte ise seisvad sõitega parkida.
Liba ilmakaartidega parkijad teevad meele eriti mustaks vanalinna elanikel, kuna kaart annab ju õiguse vanalinnas tasuta parkimiseks. Elanikega peame maksma päris korraliku raha sellest, et üldse parkida vanalinnas, siis invaliidi see märk autol annab võimaluse parkida tasuta ja mitte ainult tasuta, vaid ka keelatud kohtades. Paraku on mupo pädevus selle probleemi ohjavisel küllaltki piiratud. See tõttu viidigi tänane reid läbi koostöös politseiga. Meie saame kontrollida ainult, mis on Tallinnas väljastatud invakaardid. Muid meie ei saa kahjuks. Puudub ühtne register ja ühtne kontrolli võimalus kahjuks. Täna sellepärast ongi politsei siin? Täpselt niimoodi, sest nendel on pädevus kontrollida ja välja kutsuda isikud. Siselinna kalmistul tähistati Jaan Poska 158. sünniaastapäeva. 120 aastat tagasi aga alustas Jaan Poska oma tegevust Tallinna linnavolikogu liikmena. Välisminister Margus Tsahkna, abilinnapea Tiit Terik, linnavolikogu esinaine Maris Sild ja Jaan Poska fondi esindajad asetasid Poska hauale pärjad. Diplomaat Jaan Poskat olid meenutama tulnud ka välisministeeriumi noored teenistujad. Jaan Poskaga on seotud Eesti riigi sünd, Tartu rahu, aga ka mitmed Tallinna sündmused. 120 aastat tagasi alustas Poska oma poliitilist tegevust just siin. Mõni aeg hiljem linnavolikogu liikmena, hiljem linnavolikogu juhatajana, hilisemalt ka Tallinna linnapeana on tema tegevus omavalitsuses ääretult oluline. Poska Eesti ajaloos võib öelda on ääretult suurte teenetega ja väga märkimisväärne poliitika. Poska tähtsus Eesti riigile ja Tallinna linnale on aegumatu. Poska maja avatakse veebruari alguses linnarahvale. Iga kord, kui me ka linnavolikogu istungile läheme, me ju möödume ka Jaan Poska pildist, kes oli tegelikult esimene eestlasest linnavolikogu esimees Tallinnas. Nii et äärmiselt märgiline on ka see, mida ta tegi Tallinnas, mitte ainult riigimehena. Jaan Poska perekonna haual süüdatakse küündat ka Tartu rahu aastapäeval. Eesti Haridustöötajate Liidu juht Remo Voltri ei oska täpselt öelda, kui paljud omavalitsused lisaks Tallinnale õpetajatele ja lasteaia õpetajatele kolme streigi päeva eest palka maksavad. Voltri hinnangul võiksid õpetajad saada kaotatud palgaraha omavalitsustel tagasi, kui asuvad hiljem õpilasi järele õpetama. Tallinna Pirita majandusgümnaasium tähistas oma 75. sünnipäeva. Koolimaja oli muidugi tänu streigile täiesti tühi ja lapsedki olid Aleksela kontserdimajas õhtuks ette valmistumas. Kas Tallinna koolides on õpetajate põud tõepoolest suur? Kevadel 2022 me otsisime eesti keele kirjandusõpetajat pool aastat ja tegelikult avalikule konkursile ei esitatud mitte ühtegi CV-d. Pärtel-Peeter Pere väidab, just kui Tallinn paneks õpetajate palgaraha vasakule. Tallinna abilinnapea Andrei Kante lükkab aga selle jutu täiesti ümber. Kõik need jutud on pahatahtlikult levitatud ja nad põhinevad haridussilma poolikul statistikal. Ehk siis need andmed ei ole lõplikud, ehk siis viimase kvartali andmed on veel sisestamata. Õpetajate keskmine töötasu Tallinna linnas on 2418 eurot, mis on 133% riigi keskmisest. Õpetajatest on puudus igal pool, mitte ainult Tallinnas. Nii peavadki teised puuduvate töö ära tegema. Mõned töötavad lausa kahel-kolmel kohal. See on tegelik põhjus, miks õpetajad streikima hakkasid, mitte aga väidetav Tallinna palgaraha kõrvalepanek. See ei vasta eoses juba tõele, et see raha on sihtotstarbeline ja seda makstakse üksnes õpetajate töötasudeks, nii et muuta seda ei saa mitte kuidagi. Tänase päeva maksab Tallinn õpetajatele veel kinni. Homme istutakse Haridustöötajate Liiduga arutama, mis saab edasi. Õpetajad on lubanud ka linna toeta edasi streikida.
Linnavalitsus kiitis heaks Tallinna linna ja Viimsi valla vahel sõlmitava ööbussiliini number 95 rahastamise kokkuleppe, mis võimaldab valla elanikel kasutada Balti jaama ja Viimsi keskuse vahel sõitvat ööbussiliini. Öine ühistransport annab viimsilastele suurema paindlikkuse oma tegevuste planeerimisel. Teiseks aitab see suurendada ka turvalisust. Tallinna 2024. aasta eelarves on ööbussiteenusele kavandatud 830 000 €. Viimsi vald tasub Tallinnale valla territooriumil toimuva läbisõidu eest. Veel sel aastal soovib Tallinna linn moodustada 2 uut kaitseala, et tagada piirkondade loodusrikkuse säilimine. Üks neist on Kakumäel asuv kaitseala ja teine plaan on rajada kaitseala Astangu Mäeküla kanti. Astangu Mäeküla piirkonna kohta ütlevad loodusspetsialistid, et tegu on Tallinna elurikkuse hotspoti ehk nii-öelda kuuma kohaga. Seepärast tahab linn Haaberstis asuva 62 hektari suuruse maala kohaliku omavalitsuse kaitsealaks kuulutada. Praegu on küll talv ja selline looduslik mitmekesisus võib-olla ei ole just kõige paremini silmaga nähtav, aga olen siis praegu ühel põhilisel Astangu matkarajal ja minus paremale jääbki siis Astangu ja linn ja siia vasakule poole pangapealsele jääb Mäeküla. Võib öelda, et see on üks Tallinna liigirikkamaid tolmeldajate paiku. Hästi oluline on see paik nahkhiirtele. Ja loomulikult ka need taimekooslused, mis seal on, on nii Tallinna kui ka Eesti mõttes sellised haruldased. Meil on seal üks hästi säilinud alvar, mis on loopealne niit ja seal on ka pangametsad ja niisked pangaalused metsad. Teine samasugune liigirikkas ala, mis ootab omavalitsuse tasandil kaitse alla võtmist, asub Kakumäel. Mõned aastad tagasi avastati sealt metsast looduskaitse aluse kanakullipesa. Alal on ka väärtuslikke metsakooslusi ning taimeliike. Probleem on aga riigile kuuluvates gruntides, kuhu on 22 aastat tagasi kehtestatud detailplaneering. Need krundid praegu on tegelikult väga sellised hästi arenenud metsad, kus on väga palju erinevaid liike elamas, kus on väga väärtuslik looduskooslus, mida me tahaksime säilitada ja seetõttu me tegime riigile ettepaneku, et nad loobuksid oma hoonestamise plaanidest ja laseks meil seda ala kaitse alla võtta. Sellisel kujul me oleksime valmis ka riigilt vajadusel need maad linnaomandisse võtma. Mõlemad kaitsealad on plaanis linnal moodustada veel sellel aastal. Kakume metsa osas on oodata Tallinna ja riigipoolset ühist arutelu riigile kuuluvate kinnistute osas. Astangu Mäeküla kaitseala moodustamise järgmine etapp on uus avalik väljapanek. Eelolevatel kuudel tõepoolest uus avalik väljapanek toimub ja pärast seda siis saab juba Tallinna linnavolikogu otsustada kaitseala moodustamisele. Tallinna linnale kuuluvaid kaitsealasid on hetkel 3. Harkumetsa, Merimetsa ja Pääsküla raba kaitseala. Riikliku kaitseala on aga Aegna, Nõmme Mustamäe, Pirita jõeoru, Paljassaare maastiku kaitseala ja Pirita jõe hoiuala. Kaitstavad alad moodustavad kogu Tallinna pindalast 13%. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb lähipäevil kuni 12 kraadi külma. Aeg ilma teateks. Neljapäeval on pilve sill, mitmel pool sajab lörts ja lund paiguti tuiska. Pärast lõunal sadu hõreneb. Õhutemperatuur on vahemikus -1 kuni +2 kraadi. Õhtul langeb. Reedel on pilves selgimistega peamiselt sajuta ilm. Tuul pöördub loodest lõunasse ja kagusse ning puhub 2 kuni 8. Õhtul saartel puhanguti 13 meetrit sekundis. Külma on 2 kuni 7 kraadi. Laupäeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 2 kuni 7 meetrit sekundis. Külma on 1 kuni 7 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!